Nangkhe Mumbai o tei waisa thangwi bono magwnang wngthun bini thani khibiwi khe bo thwitung, magwnang thangtung, tobo chwng kwthwi no le, ai kwthang no le kwthwi si khe tonwi maliya. Ani opinion aswkno, ang mwnai Sanjana no nogo tongtwtwi thwi rwnani muchungya, chirikhogwi nainani muchungya, bono chirikhokjak nogo tongtwtwi. Bo hospital o, nangkhe hospital o chirikhogwi tong, Mumbai o chirikhogwi tong. Thikno Sanjana Debbarma thwisinai. Chwng je chubalaimani kosto mosto khe chwng satung hinya watwi hinya chwng rang thumui khe chubalaimani a mwnai Sanjana thwisinai. But last option tongkho. Kaisa chemo rwini khe bono naimangkho. Thikno bini lungs rok, bini liver rok damage wng thangbai khe hai phano chwngbo saimano, puilano saimano chwng a borok ekdom thongoro klaijak, bachai bo maya, nwngwi bo maya, chai bo maya. Chwng saimantwtwino chwng chubalaikha, tamni bagwi chwng chubakha bono? Chwng bono to nogo pok pok klaithwng hwnwi, klai thwithwng hwnwi chwng chubaya. Chwng to bono last step jora chwng nainai hwnwi ani mote khe ang chubao. Ang phung aisi siri video nukha, ang tabuk brush pono khaiya kho, ang nukma mote nukma loge loge ang o video ma khaikha. Tamni hwnba khe chwng bono nainani muchungo last step jora. Please, ani koimung. Last step jora mwnai Sanjana no chwng treatment khainai. Je public rok rang chubamani nangkha pura thangtwng na thangya twng, abo bai onyono phano chubaidi. But bono le chwng last step jora chwng nainani muchungo, chwng bono nogo tongtwtwi chirikhogwi kapjak chwng naina muchungliya. Chwng bono last step jora nangkha bo hospital o thwitun. A muchungma bai ang le bono ani opinion omo bono ang rang khagwi ang rio. Ang bono nogo thwi paitung haino hai Bangalore kisa beraina khe nogo thwi paitung Bangalore o maliya yakar rwkha. But borok bo to sao last step tongkho chemo rwi nai mano hwnkhe chwng chemo rwi nainani muchungo bono. Please Sanjana Debbarmani family rok. O rang wngkha public ni rang tei Sanjana Debbarma no a rang bai, a rang haino bono bini thani khibiya phano on thani phano khibi twng do magwnang thangliya. But bini thani bo khibi situn, magwnang wngthun bini thani khibiwi khe bo thwitung, magwnang thangtung, tobo chwng kwthwi no le, ai kwthang no le kwthwi si khe tonwi maliya, abo khle ang ekdom chajakliya. Hwnkhe jara jara chuba hornai, jara jara rang rohorya kurok, tabuk kwbangma tong khna kha khlaio ang. Borokno bo koinani muchungo. Norok please a rang rokno norok tabuk sak norok group o hwnkhe ba group o no tongradi, nangkhe ba chwng mwnai Sanjana no tei waisa treatment khaina khe rang rok nangwi thangkha, aphuru rwnai eba khe tei khoroksano norok rwlaidi a rangno. Haikhe ani opinion aswkno, ang mwnai Sanjana no nogo tongtwtwi thwi rwnani muchungya, chirikhogwi nainani muchungya, bono chirikhokjak nogo tongtwtwi. Bo hospital o, nangkhe hospital o chirikhogwi tong, Mumbai o chirikhogwi tong, nangkhe Mumbai o tei waisa thangwi bono chemo rwthwng. Tei kaisa kok, please patient ni bwskango norok negative kok ta sadi. Mane no bo thwisinai, bo tei tonglakha, amtwi hai kok samani bini brain o teibo effect khlaio. Bini brain o effect khaite khaite bini bwsak rok sap amtwi hai kheno nosto wngnai tei thangnai bo. Bono tabuk sak o swngcharo tongsak sak le bono kaham kaham chwng saui nai khe chwng bujugwi rohorthai khlaio. Thikno bo thwitwtwi wngwi tongkha. Phiyaba bini khao khakchangna twi khe sajwkma ang ahanok nwng thangnai do, nwng ta uanadi hinwi chwng bono phan rwthai khlaio. Chwng kwbangma educated tongo, chwng phan rwthai khlaio bono. Chwng patient, khoroksa patient ni, je kunu patient ni bwskango omo hai negative kok rok saile, a borok tei bachithai wnglak hinwi ang kha khlaio. Bo bachina tong phano se bini bokhorok chai painai bono. Depression bo aswk kai dangerous, depression je rog. Kwthang tongtwtwi phano bwthar khibi mano. Aboni bagwi bono, bo already se depress o klaijak, tei bo depress ta khlaidi. Bo nangkhe tei 1 mas bachithwng, tei 2 din bachithwng, khakchang ri hodi, aswkno ani koimung. Hambai.